Marriage minister. Next to me is Carmen, our translator. Welcome, welcome, welcome. Welcome to this wonderful event, and whether you've joined us by crossing an ocean, crossing several states, or by crossing town, thank you so much for coming. I look forward to getting to know you better as the night goes on. Das ist Meryl O'Brien und er wird die Trauung vollziehen. Mein Name ist Carmen und ich werde alles übersetzen. Herzlich willkommen zu diesem wundervollen Anlass. Vielen lieben Dank, dass ihr alle gekommen seid und danke für eure Anreise von nah und fern. Nelly Dara arrived in New Jersey and she was miserable. She just left Florida, her friends, the beach, the ocean. Nelly kam am 1. August 2013 nach New Jersey und es ging ihr ziemlich schlecht. Sie hatte gerade Florida, ihre Freunde, den Strand und das Meer verlassen. On the next day, in her first day at work at a new research lab in Newark, Nelly Dara met a bright lab technician named Krish, who was assigned to set up the lab equipment that Nelly would be using. Am nächsten Tag, ihrem ersten Arbeitstag im neuen Labor in Newark, lernte Nelly einen schlauen Labortechniker mit dem Namen Krish kennen. Ihm wurde aufgetragen, ihr bei dem Aufbau der Geräte, die Nelly anschließend nutzen sollte, zu helfen und das auch eigentlich zu machen. Krish liked what he saw. He quickly realized that if he dropped a screw while assembling the equipment, Nelly would stay with him to make sure he did his work right. Remarkably, Krish dropped every screw he touched that day. Krish gefiel, was er sah und stellte schnell fest, dass er, wenn er während des Aufbaus jede Schraube fallen ließ, dann würde Nelly bei ihm bleiben, um zu überprüfen, dass er alles auch richtig macht. Bemerkenswerterweise ließ Krish jede einzelne Schraube fallen. In the next months, they became close friends and then eventually started dating. We are here to celebrate the relationship which the Newark lab incubated almost 5 years ago. In den nächsten Monaten sind beide enge Freunde geworden, woraus sich später mehr entwickelte. Wir sind heute hier zusammengekommen, um diese Beziehung zu feiern, die damals in Newark vor fast 5 Jahren begonnen hatte. Today marks Nelly and Krish's public pledge of lifelong love. I believe they have a potent tool for fulfilling that pledge. That tool is the ease with which Krish and Nelly make each other laugh. They laugh a lot, especially for scientists. Their frequent, genuine laughter is abundant proof that Nelly and Krish support each other, feel supported by each other, and feel joy in each other's presence. This gift of frequent laughter will serve them well. Heute ist der Tag, an dem Nelly und Krish sich öffentlich zu einer lebenslangen Liebe bekennen. Ich glaube, dass sie in der Lage sind, dieses Gelöbnis zu erfüllen, da es ihnen sehr leicht fällt, einander zum Lachen zu bringen. Sie lachen sehr viel zusammen, besonders wenn man bedenkt, dass sie ernste Wissenschaftler sind. Ihr regelmäßiges, ehrliches Lachen ist eindeutiger Beweis, dass Nelly und Krish sich gegenseitig unterstützen und sich unterstützt fühlen und die Gegenwart des anderen genießen. Das Geschenk des häufigen gemeinsamen Lachens wird gut für sie sein. Let us start this ceremony with some words from Johann Wolfgang von Goethe. Lass uns diese Zeremonie mit den Worten von Johann Wolfgang von Goethe beginnen. I think of you when I see the sun's shimmer gleaming from the sea. I think of you when the moon's glimmer is reflected in the springs. I see you when on the distant road the dust rises,
In deep night, when on the narrow bridge the traveler trembles. I hear you when with a dull roar the wave surges. In the quiet grove, I often go to listen when all is silent. I am with you, however far away you may be, you are next to me. Nähe des Geliebten von Johann Wolfgang von Goethe. Ich denke dein, wenn mir der Sonnenschimmer vom Meere strahlt. Ich denke dein, wenn sich des Mondes Flimmer in Quellen malt. Ich sähe dich, wenn auf dem Sonnenwege der Staub sich legt. In tiefer Nacht, wenn auf dem schmalen Stege der Wanderer bebt. Ich höre dich, wenn dort mit dem stumpfen Rauschen die Welle steigt. Im stillen Haine gehe ich oft zu lauschen, wenn alles schweigt. Ich bin bei dir, du seist auch noch so fern, du bist mir nah. Osri, we come now to the words that Krish and Nelly want to hear the most today. You rehearsed that? I listened to that part. We will soon be at the part where the words. We come now to the words Krish and Nelly want to hear most today. The words that will take them across the bridge from being engaged to being married. Wir kommen nun zu den Worten, die Krish und Nelly am ehesten heute hören wollen. Die Worte, die sie über die Brücke des Verlobtseins zum Verheiratetsein bringen wird. Please take each other's hands. Bitte haltet euch an den Händen. Nelly, do you come here freely and without reservation to give yourself to Krish in marriage? I do. Nelly, willst du den hier anwesenden Krish aus freiem Willen und ohne Vorbehalt zu deinem dir angetrauten Ehemann nehmen? Ja, ich will. Krish, do you come here freely and without reservation to give yourself to Nelly in marriage and a life of laughter? I do. Now that both have passed by giving the right answer, they want to share some thoughts. Nun, da ihr beide die richtige Antwort gegeben habt und damit bestanden habt, möchten sie noch ein paar Gedanken mit uns teilen. One evening about 4 years ago, when we were sitting outside at Jake's with friends, Krish's mom said out of the blue, "You two should just get married. Krish is always so happy when he's with you." We all started laughing. We weren't even dating back then. What can I say? Moms are always right. Vor ungefähr 4 Jahren, als wir mit Freunden draußen bei einem Bier zusammensaßen, meinte Krishs Mutter aus dem Nichts heraus, "Ihr zwei solltet heiraten. Krish ist immer so glücklich, wenn er mit dir zusammen ist." Damals waren wir noch nicht mal zusammen. Dazu kann ich natürlich nur sagen, Mütter haben immer recht. Krish was very nervous when he first met my family last Christmas. He was concerned my family wouldn't accept him. My response each time he shared his concern with me was, "Why wouldn't they?" In March, when I was in Germany for my sister's wedding, I told my mom about his worries back in December. Her response was, "Why wouldn't we?" And she added something that stuck with me and touched me. "We raised our children to make their own decisions. We're confident they'll find their way that's right for them. The right one for you is the right one for us, and Chris is the right one."
Als Krish meine Familie an Weihnachten letzten Jahres zum ersten Mal getroffen hat, war er in den Wochen davor sehr nervös. Er war sehr besorgt, ob meine Familie ihn akzeptieren würde. Meine Antwort auf seine Sorgen war meistens, warum sollten sie dich nicht akzeptieren? Im März habe ich das Mama erzählt und ihre Reaktion darauf war, warum hätten wir ihn nicht mögen sollen? Was mich sehr gerührt hat, war, was sie dazu noch gesagt hat. Wir haben unsere Kinder dazu erzogen, ihre eigenen Entscheidungen zu treffen. Wir vertrauen darauf, dass sie wissen, was das Richtige für sie ist. Der Richtige für dich ist der Richtige für uns. Ja, Krish ist der Richtige. I guess it's my turn. I'm okay. It's pollen. It's pollen. All right. Okay. 166 words. It was 366. Nelly told me to keep this short because the champagne's gonna go flat, so I'm gonna try and be quick. You know, yeah. Give me a second. I practiced this morning too. You know, nearly 5 years have passed since I met you, honey. But to be completely honest, a lot of it is just a blur. But the one thing I remember very vividly from the last 5 years is you. I remember the trips to the beach, going to Krishnadas concerts, picnicking in the park, watching the moon rise, and I could go on and on. The most important thing to note is that I would have never done any of it without you. And I look forward to experiencing new things with you for the rest of my life. Paragraph by paragraph? Nelly bat Krish, dies kurz zu halten, sonst wird der Champagner warm. Also wird er dies auch versuchen. Fast 5 Jahre sind vergangen, seitdem sie sich kennengelernt haben, und er muss ehrlich zugeben, dass er sich an vieles nicht mehr so genau erinnern kann. Er kann sich an die Ausflüge zum Meer, zu den Krish-Konzerten, dem Picknick im Park, den Betrachtungen der Mondaufgänge und vieles mehr erinnern. Krish will aber noch einmal betonen, dass er all diese Sachen niemals ohne Nelly gemacht hätte. Und jetzt freut er sich, viele neue Dinge für den Rest des Lebens zu erleben. No, I have to go. When we first got engaged, someone at work asked me, how did you know Nelly was the one? The first thing that came to my mind, and without really realizing it, I said, she made love simple. When Johnny Cash was asked what his description of paradise was, what his description of paradise was, he said, this morning with her having coffee. You are my paradise, honey. In a life that feels like it's going a million miles a minute, time freezes when I'm with you. Als sie frisch verlobt waren, hat ihn ein Arbeitskollege gefragt, woher wusstest du, dass Nelly die eine ist? Eine der ersten Dinge, die ihm dabei einfiel, war, sie macht Liebe einfach. Als Johnny Cash gefragt wurde, was seine Bedeutung vom Paradies sei, so antwortete er, dieser Morgen mit ihr Kaffee trinken. Nelly ist ein Paradies. In einem Leben, in dem sich alles wahnsinnig schnell bewegt, so bleibt die Zeit stehen, wenn sie zusammen sind. Am I going? Ja. Sorry. I look forward to cherishing every moment I have with you that life affords me. And in this moment, I may not be able to show you how much I truly do love you, but I look forward to spending the rest of my life showing it to you. Er freut sich jeden Moment, den er mit ihr verbringen kann, zu genießen. Und dieser Moment Und in diesem Moment könnte es sein, dass er nicht fähig ist, es ihr zu zeigen, wie innig er sie liebt. Aber er freut sich, den Rest seines Lebens damit zu verbringen, ihr dies zu beweisen. I could go on forever, but it wouldn't be me if I didn't end with a quote. Er könnte für immer so weitermachen, aber es wäre nicht Krish, wenn er nicht mit einem Zitat alles beenden würde. I will be grateful every day I have you in my life, because so many things could have kept us from meeting each other, from being together, or just being alive at this exact moment in time. So many things could have happened to keep us from existing together in the bodies we are in now, and I will forever be grateful that somehow we ended up together, that somehow in this infinite universe we found each other, and I will always be grateful for that. I will always be grateful for you. I love you, honey. Cheers to the rest of our lives.
Ich bin dankbar für jeden Tag, den wir zusammen leben, weil es so viele Dinge gibt, die unser Treffen hätten verhindern können. Davor, dass wir zusammen sind oder auch einfach zur selben Zeit am Leben zu sein. So viele Sachen hätten passieren können, die es verhindern würden, dass wir zusammen existieren, in diesen Körpern, in denen wir uns jetzt befinden. Und ich werde für immer dankbar sein, dass wir irgendwie doch zusammen sind. Dass irgendwie in dieser endlichen Universum wir uns gefunden haben. Und ich würde für immer dankbar sein dafür. Ich würde immer dankbar sein für dich. Cheers und auf den Rest unseres Lebens. We come to the ring part of the ceremony. Yep. Your wedding rings are the external and visible signs of the internal and spiritual bond of love, which unites your two hearts. Bless these rings, symbols of eternity, beauty, and strength. Bless the couple who gives them and wears them. May they live in harmony, unity, and happiness from this day forward. Eure Eheringe sind die äußeren und damit sichtbaren Zeichen des inneren spirituellen Bandes der Liebe, welches euch zwei Herzen vereint. Gesegnet seien die Ringe, Symbole der Unendlichkeit, Schönheit, Stärke. Gesegnet sei das, dass es sie gibt und trägt. Mögen sie von nun an zusammen in Harmonie, Einigkeit und Liebe für immer zusammenleben. Her mom made us a pillow that we tied the rings on. Yeah. Nelly, place the ring on Krish's finger and repeat after me. Nelly, stecke diesen Ring an Krish's Finger und wiederhole. With this ring, With this ring, mit diesem Ring, I promise myself to you, I promise myself to you. Ich spreche ich dir. as the ring has no end, As the ring has no end, so wie der Ring kein Ende hat, neither will my love for you. neither will my love for you. Soll auch unsere Liebe kein Ende haben. It fit like 2 weeks ago, okay? Is it on? It's really sweaty. It's Kind on. of on. It's- It's very I hot can fit it on the today. pinky. Yeah. It's not coming off now, that's a good thing. Oh, that's for me. Well, not for me. Yeah, for me kind of. Krish, place the ring on Nelly's finger and repeat after me. With this ring, With this ring, I promise myself to you, I promise myself to you, as the ring has no end, as the ring has no end, neither will my love for you. neither will my love for you. Please face each other and hold Oh, hands. I have to put it on that. I didn't know when he was going to ask. Steht zueinander und haltet eure Hände. These are the hands of your partner, young and strong and full of love for you. Dies sind die Hände deines Partners, jung und stark und voller Liebe für dich. These are the hands that will work alongside yours as together you build your future. Dies sind die Hände, die neben deinen arbeiten werden, wenn ihr eure Zukunft zusammen aufbaut. These are the hands that will passionately love and cherish you through the years, and with the slightest touch will comfort you like no others. Dies sind die Hände, die dich über die Jahre hinweg leidenschaftlich lieben und ehren und deren sanfteste Berührung dich wie keine andere trösten wird. These are the hands that will hold you when fear or grief racks your mind. Dies sind die Hände, die dich halten werden, wenn Angst und Trauer dich um den Verstand bringen wollen. These are the hands that will countless times wipe tears from your eyes, tears of sorrow and tears of joy. Dies sind die Hände, die unzählige Male deine Tränen abwischen werden. Tränen der Trauer und Tränen der Freude. These are the hands that will tenderly hold your children. Dies sind die Hände, die sanft eure Kinder halten werden. These are the hands that will help you hold your family as one. Dies sind die Hände, die helfen werden, eure Familie zusammenzuhalten. These are the hands that will give you strength when you need it. Dies sind die Hände, die dir Stärke geben werden, wenn du sie brauchst. Finally, these are the hands that even when wrinkled with age, will still be reaching for yours, still giving you the same unspoken tenderness with just a touch. Letztlich, dies sind die Hände, selbst wenn vom Alter faltig, die nach dir greifen, dir immer noch dieselbe Zärtlichkeit mit nur einer Berührung geben.
Now, by the power vested in me by the city of Montclair, it is my honor and delight to declare you husband and wife. You may kiss the bride. We're gonna retire to the umbrella for a champagne toast, and we encourage anybody who wants to toast, say a toast, to please get your gumption up and share it with all of us now. Liquid courage. So And then it's a garden party, it's not a wedding anymore. I'm changing. why don't you lead us over to the toast table. Charlotte. That's when the dinner is.